Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Januari 2022. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ó Rohingya, añára kessú cíki no failleyó ekkán ciz cíki faijjí. Foriyar decót táiyoré, yían óilde aippeçon. Yían ki? Aippeçon. Hotá hoiyé háre, fúner hone, buzór ki? Hotá hoiyé háre, fúner hone, buzór ki? Buzí no faror dóile báico no saá na. Rohingya hotá buzíbolla Allaye salahiyat no de dóile perecani no gor, hín no saá. Thiañ foicá don doulot loiyóre lagi ták. Faida óibo de sobse yían. Ziín buzí no faro híin loi thana sula goró dóile fottí yían golot. Toi hoilé hoó de tuñí ki eto bicí buzór, uri zoór goi de falla no, no. Yían golot, arekkán buzór de, dhabol goríyoré. Allaye beggúnore sóiyi buzíbolla toufik douk. Eçé koum nuksanot foijjé hoilé, manúic nuksanot foijjé hoilé, Rohingya nuksan óiye hoilé, kettali fulor tháñi findíyoré, añára eçé hoó de dui fatta uore tin fatta naser en hoó de. Toi dui fatta uore tin fatta naser de héndilla fulor tháñi findíyoré nasir de né. Mogor yían tuñí buzí no faror de. Hoiyé ki, hoiyé háre, buijjó ki? Accá, ene góror fuain loi, maincór fuain loi hoijja bazailé, nizor fuain loi, maincór fuain loi hoijja bazailé, foriyar gúare fiçibá né náki nizor gúare fiçibá? Eto tarife mutari zor goi de, gom no lage de. E mokta buzó. Yían óilde insáf. Baki raká mumikká zo. 15 tarikor mazé RFA midiyaye hóbor ekkán lamaiye. Aijja 17 tarik. Hoitó saádde Arkanor mazé aró duwá part. Aró añárar Rohingya duwá part lof fazar en hoiyóre Murung ókkole ar Bormar sorkari, Mok sorkarire, Mok sorkarottú kiccú maincé hotá der RFA midiyar mazé. Duwá sorkar, intu Rohingya thaimor baade aró duwá thaimor asé lof fadde endilla dahá zar. RFA midiyaye hoódde. Báiyain ókkol, beci cúndor hotá. Tuáñra uzan cúzan taráre no hoó. Cúzane hoó. Taró dec tuadde, tuáñró dec tuadde. Dec hoóde yían no tákile mukammol iman uddá óite muckil asé. Te étalla bekkúnore fursat do, bekkúne gorók ham yíanoré. Ze nuksan goittó saibó, híte tattú nuksan ói zaibói goi. Íte otometik nuksan fori zaibói. Hámaka. Aró eçé Rohingya, kissú Rohingya sáñti, decittá ókkolottí sáñti no, decittá ókkolottí riport lodde uggúa. Muhammod Shorif en hoóra, ítara zendilla hoór endilla, añára tohón no sinir. Muhammod Shorifottí riport loiyé, tarár zoriya Rohingya zai no farer en hoór, Rohingya thaimor zoriya Rohingya Bormat zai no farer en hoór. Toi baki buzí hoilé hoiyé, hé decót táile, za decót táke, hé decór gan gaa foré. Ze decót táke, hé decór gan gaa foré. Toi hétolla híba zottót intu kemottú giyói de en hoóra. Aró endilla kissú Murung ugaira ókkol mura bútore táke. Ei Murung ugaira mura bútore táke de híinottí riport loiyé uggúa Murungga duk faiyé. Maijjé de ítara. Hóde híbaye fura riport diyé, añára murat zai no farir. Gas bañc kaçibálla buli ore zai no farir. Tarar zoriya. Rohingyalla ham gorédde, ítarar zoriya hóde añára gas bac háitto zai no farir. Toi baki híyano héndilla sóiyi óibo de hénde no. Híyano ítarar riportor mazé tuli ainné, héndilla aró tin sair fañs zonottú ainné, cis híyanore. Baki añára hoitó saidde ki bekkúne mehénnot goríyore, zodi túra bohút añárar dahottí ziran dec azad goijjé, keéngorí goijjé. Héndilla aró oinno oinno gíne keéngorí gorér, háte hát milai zodi goródde óile nizor bái honódin ducmon ói no fare. Duniyar mazé honikiyé no táibo de. Baddada beggún fissá mori giyói de óile tuñí ki goríba? Tuáñr raijotto táibo né? Tuñí ki goríba? Baddada zedún asé beggún fissá mori giyói. Fissán furai, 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 burá fata zori zongói. Kiccú faillé balai ham goró. Kiccú faillé balai ham goró. Ehón fata fata. Mog bagi age, military bagi fisé. Rohingyar fuaindóre tuar. Tóile yíanor mazé ki gorí faro? Ki sáñt di faro, ki hoói faro, ki gorí faro, Rohingyar fuaindólla, Rohingyalla? Yían óilde hotá. Bormar mazé zetuwá koum asé, 134 koum en hoódde, héçe aró 150 hoto koum musollote hon. Házai felaiyé dé hodún koum asé, híin uddá dec tuár. Házai felaiyé dé hodún koum asé, Newang sorkar. Ziín Newang asé, óra házai felaiyé dé hodún koum asé, ítara uddá dec tuár báiso. Añára Arkanor mazé dutiya, dutiya foijjí dé, noóile añára Pathamat así. Lumiya zu añára, bec issá manúic añárar. Tóile añáráre félaiyé dé. Pinik goríyoré, añáráre nuksan goríyoré. Añárar manúic zonosongkya bicí. Toi añáráre yían nuksan goijjé dé. Toi añára dutiya en hoiyóre. Arkanot. Mani manúic dui lombórot asó becót mazé. Toi añára edún manúic táiyer uddá zodi añára Arkanor ar guñça Bormar mazé 144 koum, 134 koum asé dé. Bekkúne dec tuar dóile. Añára de gonar uddá baáre. Taráttu ar añáráttu bec tuon accíl. Gom gorí bec tuon accíl. Mehénnot goró, mehénnotor fol Allaye dibó. Zaya no óibo. ایماندار وہ ہوتا ہے جو حق کے لیے لڑے۔ زندگی برباد ہو مگر پیچھے نہ ہٹے۔ Ibá imandar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.